Рамазан моцӀалъул кӀал биччарав, жиндие гӀузру, рухсаги гьечӀого, жив унтунги гьечӀеб хӀалалъ, тӀубараб гӀумруялъ жинца гьеб кӀал бецӀулеб бугонаниги, гьеб кӀал бецӀун бахъунаро. Жиндие гӀузру букӀине ккола шаргӀалъ къабул гьабулеб. Нилъер рукъалъул агьлу, нилъер гӀага-божарал, шагьаралда ругел, Россиялда ругел абун рукӀуна, армиялда ругел рукӀуна, жакъа рагъда ругел руго. Гьединал чагӀазе насихӀат гьабе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бухарияс бицараб хӀадисалда Абу Гьурайрат асхӀабас бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: من أفطر يوما من رمضان من غير عذر ولا مرض لم يقضه صيام الدهر وإن صامه. Щив чи вугониги жинца Рамазан моцӀалъул кӀал биччарав, жиндие гӀузру, рухсаги гьечӀого, жив унтунги гьечӀеб хӀалалъ, тӀубараб гӀумруялъ жинца гьеб кӀал бецӀулеб бугонаниги, гьеб кӀал бецӀун бахъунаро. Гьанже гьаб хӀадисалда сверухъ дагьаб гӀатӀидго баян кьезе бокьун буго. ТӀоцебесеб иргаялда, жинца бокьун, жиндие шаргӀияб рухса, гӀузруги гьечӀого, жив унтунги гьечӀеб хӀалалъ, жинца кӀал биччарав чи, гьев чияс тӀоцебесеб иргаялда мунагь гьабуна. Гьев ккана кӀудияб мунагьалде. Гьев чияс тана Рамазан моцӀалъул хӀурмат, щайгурелъул кӀал кквей нилъер диналъул рукну ккола, нилъер диналъул ункъабилеб рукну ккола сияму Рамазан, Рамазан моцӀалъ кӀал кквей. Гьелъинги жинца кӀал биччарав чи, жиндие шаргӀияб рухса-гӀузруги гьечӀого, кӀвахӀаллъун, хӀалихьалъун, гьес тӀоцебесеб иргаялда кӀудияб мунагь гьабуна. Цинги хадусеб иргаялда жинца гъоб кӀал биччараб бугонани, кӀал кквечӀев вугонани, кӀвахӀаллъун, хӀалихьалъун гуро, кӀал кквезе кколарин абун инкаралдаги чӀун, гьев чи кафурлъула, гьев чи куфруялде ккола. Гьанже кӀиабилеб иргаялда жинца кӀал биччарав чи, гъоб шаргӀияб, шаргӀалъ къабул гьабулеб рухса-гӀузруги гьечӀого, амма кӀал кквезе тӀадаб бугин абураб игӀтикъад рекӀел чӀеялда, ну, кинниги кӀвахӀаллъун, хӀалихьалъун, гьев чиясда тӀадаб буго бищун тӀоцебесеб иргаялда тавбу гьабизе. Тавбу гьабизе ккола гьев чияс ва кӀиабилеб иргаялда гьев чияс гьеб кӀал бецӀизе ккола нахъе бахъичӀого. Ай, Рамазан моцӀ лъугӀана, кӀал биччан къоги гьабуна, гьелдаса хадусеб къоялъго нахъе бахъичӀого гьев чияс гьеб кӀал бецӀизе ккола. Гьаб ункъавго мазгьаб данде ккураб мехалъ, гьеб бокьун кӀал биччарав чиясул хӀукму дида нилъер мазгьабалда бищун бигьаяб батана. Щайгурелъул, Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалдаги, имам Маликил мазгьабалдаги, жинца гӀузруги гьечӀого кӀал биччарав чиясда кӀал бецӀигун цадахъ тӀадеги тӀалъулеб буго кафарат. Ай, гьев чияс кӀиго моцӀалъ тӀад-тӀала кӀал кквезе кколеб буго. Гьелъги нилъеда бичӀчӀизабулеб буго гьаб гӀузруги гьечӀого кӀал биччаялъул хӀакъ Аллагьасда аскӀо кигӀан кӀудияб бугебали. Гьанже гӀузру абураб жоги, гьеб букӀине ккола, кӀал биччазе гӀузру абураб жо букӀине ккола шаргӀалъ къабул гьабулеб гӀузру. Чияс жинцаго жиндиего рачунел гӀузраби, гьел жал къабул гьаруларо. КӀал кквеялда аскӀор лъаларо кин иш бугебалиха, амма чанги-чанги бицун лъалеб жо буго, как чанги-чанги чияс жинцаго жиндиего гӀузрабиги рачун, хадуб бецӀила абун, какида аскӀо тасамухӀлъи гьабулеб букӀин. Гьединлъидал гьаб кӀалалда аскӀоги чияс жинца жиндие гӀузру букӀине ккола шаргӀалъ къабул гьабулеб. Мисалалъе, унтун ватанани, унтарав чиясе гӀузру букӀинзе ккола, цебехунги нилъеца бицараб буго, Жиндир тохтурлъиялъул лебаллъиги бугев, хӀалбихьиги бугев, жиндир бицараб рагӀиялда божулев кӀиго тохтурас дуе кӀал биччазе гӀузру бугин абураб къагӀидаялъ. Яги сапаралда ватананиги, кин ватананиги чияс, жинда гӀузрулъун ккараб жо гӀузру букӀуна абун жиндиего нухал ратичӀого, жинди-жиндир агьлудаги цӀехун, гӀалимзабаздаги цӀехун, лъалездаги цӀехун хадуб гурого, чиясе шаргӀалъул гӀузру чӀоларо, яги живго вукӀине ккола лъалев. Гьанже нилъеца доб байбихьуда рехсей гьабураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хӀадис, жинца гӀузруги гьечӀого, рухсаги гьечӀого, жив унтунги гьечӀеб хӀалалъ кӀал биччарав чи, «لم يقضه صيام الدهر وإن صامه», тӀубараб гӀумруялъ цин кӀал бецӀананиги, эсул кӀал бецӀун бахъунаро абураб гъоб хӀадисалъул магӀна кколаро, жинца биччараб кӀал кидаго бецӀулев вукӀине кколин абураб. Гъоб хӀадисалъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, гъодин гӀузруги гьечӀого биччараб кӀал тӀубарабго гӀумруялъ чи кӀал бецӀулев вугонаниги, гьадаб жиндир бакӀалда кквечӀеб, гӀузру гьечӀого биччараб, гьадаб Рамазаналъул кӀалалъул кириялде бахунарила асул кири, гӀумруялъ чи кӀал бецӀулев вугонаниги абураб магӀна гьабулеб буго хӀадисалъе. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, дир нужеде насихӀат, дида гьаниб кколаха магӀарухъ, гьел кӀал кквеялда аскӀо тасамухӀлъи гьабулел чагӀи ратиларин абун. Ну, нилъер рукъалъул агьлу, нилъер гӀага-божарал, шагьаралда ругел, Россиялда ругел абун рукӀуна, армиялда ругел рукӀуна, жакъа рагъда ругел руго. Гьединал чагӀазе насихӀат гьабе, гьеб нужеда гьабизе тӀадаб буго. Нилъеца диналъул иш дибирасдеги, имамасдеги, цинги диналъул чагӀаздеги тӀамун толеб бихьулеб буго гӀемер-гӀемераб бакӀалда. Нилъеда лъазе ккола, нилъер лъималаз хасго, нилъер руччабаз хасго, къиямасеб къоялъ нилъеда росабазе бихьиназе килищ битӀизе букӀин умумузде. Росас абичӀо, инсуца абичӀо, яги дур кӀудияв вац мун вугонани, гьитӀинав вацас дуда абизе бегьула, гьав дир кӀудияв вац вукӀана, гьасда лъалеб букӀана, дида лъачӀо, дун кантӀичӀо, гьас малъичӀо абун. Гьелъ нужер-нужер хӀакъ тӀадеги босун, гьаб Рамазан моцӀги бугелъул, мухӀкан гьабун цӀехун, кӀал кколеб бугищ гьечӀищали халги гьабун, насихӀат гьабе гьедин кӀал кквелда аскӀо тасамихӀлъи гьабулел чагӀазе. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъер диналъул тӀалабал тӀуразе, Аллагьас тӀадкъараб къагӀидаялъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.